yawng hpe nnan hkungga ai. Re wa dai di, anhte yawng chye hte maren, ndai February shata 20 ya jahpat kaw na anhte galai shai lam galaw ga ngu na, shamu shamawt galaw sa wa ai. Dai hta, anhte galaw sa wa ai hta yawng gaw, woi awn sa wa na matu ngai hpe lit jaw ai hte maren, woi awn sa wa ai. Rai timung, ndai mi nna ni myit yaw shada sa wa ai gaw, ya na zawn e na, witset shara zawn re ni wa la na matu n yaw shada ai. N yaw shada ai lam gaw, ndai anhte lawu kaw na shawng e mu ai gaw, anhte ma ni mu ai gaw, ndai rawt jat lam galaw sa wa ai mahkra hta, ndai salang lit zup tsawm ai wa yawng jum kaw nna kaga salang ni n mai shamu ai, n mai tsun ai, n mai galaw ai, ngu hku na mu mada. Dai jang gaw, ndai malit zup tsawm ai hpe, ningbaw kaw na jahkring kau sa i nga jang, kaga ginjaw salang ni gaw, kyi lu na re, galaw lu na re, woi awn lu na re, ngu hpe, myit mada ai ra sharawng ai. Re ai majaw, ningbaw galai ai, ndai hpe galaw ai. Re gaw, shi a masa hta hkan na yawng yawng shadu nna, ya, gade n chye ting, gade n kam ting, gade n gwi ting, ngai hpe ndai witset shara hpe la shangun ai. Re gaw ya, ndai March shata 20 ya shani, ndai witset bungli hpe ngai hkap la, mi na witset Daw Wa Zau Ying hte an lahkawng sen htu nna, March shata 20 ya shani, witset bungli bai ngai hpe ap ya hku na re. Rai gaw, ning a na galai shai ai lam hta ngai woi awn sa wa ai re majaw, dap shawa n nga, mung shawa n nga gaw, ram ram yu nga ai ngu hpe ngai mung chye ai. Rai gaw, kaning jin wa woi galaw wa na kun, ngu ndai hpe yawng gaw myit mada ai. Rai gaw, ngai hpun na mung, mi na ningbaw ni hpe grau na shinglang shaga nna, woi awn marit ngu nna n htung tawn sai re majaw, nye na hpun ai sai nga jang bai, salang ni hte bai n htung tawn nna bai kam lu. Rai gaw, salang ni hpun na mung, ya nban bai kaning rin woi kyi kun ngu ai, lama myit taw kun ngu ai hpe, ngai kachyi mi myit dum lu ai. Re nga yang, mi wa ngai wa witset galaw na ngu ai, myit shatawng shada da ai lam hpa n nga. Ngai witset galaw yang, ngai kaning rin woi galaw na ngu ai, galen soi da ai lam hpa n nga. Re nga yang, dai ni, shata langai lahkawng ngai wa ting, ya dap shawa gaw n-gun n lu lam, mung shawa n-gun n lu lam, mi na nan na, mi na mi hta pyi gaw, grau n jin wa nga ai, ngu zawn zawn re ai nsen ni pru wa ai. Re majaw, ya anhte yawng gaw galai shai ga ngu gaw rai sai. Rai timung, dai ni du hkra gaw anhte loi mi sha n re, ram ram htung ai e, ram ram nan htung ai hku na re, galaw ging ai bungli ni galai n galaw lu ai. Galai shai ga ngu jang gaw, dai ni dam na galai shai ga mai ai ni nga ai zawn, bat mi, shata mi, shata hkawng, rai yang galai shai mai ni mung nga ai re. Bai, ning hkawng ning, masum ning ngan na, na yang hte mai galai shai ni mung gaw nga na re, dai mung gaw chye na. Re gaw ya, anhte ginjaw komiti mung grau n-gun kaba ga ngan na, anhte marai matsat ting bai wa shang ai. Rai hkra ting ndai, anhte shada yu ai shaloi pyi gaw, ganoi makyep n kap n kap re ai kumla kachyi mi pru ai. shada ai, n kawng mayu ai zawn re ai, nyeng n karu mayu ai zawn re ai lam ni, kachyi mi pru ai zawn re ai. Re gaw ya, ndai gaw ngai kadai n re ai, anhte maigan nan sa ai ma nga ting, anhte magam bungli langai hpe gun hpai nga ni re ngu hku nna, sawn la majaw tsun ai re. Re nga yang, kachyi mi gaw anhte shakut ya na re ngu hpe tsun mayu ai. Re gaw ya, ningbaw kaba hpe mung, anhte yawng e ra sharawng na ningbaw kaba ngu ai. Rai timung, nkau mi myit n du taw ai zawn zawn re nsam lai mi pru. Re ndan re ai akyang myit sat ni hpe anhte grau nna anhte ginjaw komiti gaw shawng lai ra ai. Re gaw ginjaw komiti ngu gaw, amyu ting, mung ting, hpung hpawng ting hpe woi wan sa wa na matu re re. Re gaw ya gaw lai mi htung ai taw ai, pret pret let let n byin ai, lawan hkrum hkrum rai nna, galaw sa wa ra ai, dawdan sa wa ra ai, gwi gwi dawdan sa wa ra ai hpe, anhte n galaw lu ai zawn zawn byin ai. Dai ni ndai wa gaw, yawng, anhte shawng de, shawng lam de, kaning rai nna, mai kaja ai lam, galai shai ai lam, kaning rai nna galaw sa wa na ngu hpe yawng gaw, gwi gwi bawng, gwi gwi dawdan, gwi gwi galaw sa wa ga ngu nna, nanhte shawng kaba salang ni gaw ndai hte ga saw, chyeju gaw. Anhte ndai yet hkawm ngu tsun ma gaw, ndai shata hkun, mani na lai mat wa 22 ya shi na, 27 ya shi hkra, nang de pyi kanu kawa mungdan hte kanu wa ningbaw nbang sa hkrum sai gaw, anhte hku nna rai ting n rai ting, mung mada langai hpe ka na sa ga, nna anhte hku nna sa. Ndai masing hpe anhte ka sa wa gaw, ga si ga ngau ni, gai ja ni mung lawm na re. Dai ja ai rai timung, nanhte kanu kawa ni hku nna, n gawn n sawn kanu kawa ni hpe ngu hku nna galaw ai n re sha, tinang amyu sha ni a matu hpe, kaja wa nan tsawra myit san san de, ka ai ga si ga ngau ni re, ngu na mung shawng nnan tsun yu ai rai nna, ndai kaw e anhte ka da ai gaw, yawng hkum sai, tsup sai, ndai hku she htup sai, ngu nna anhte bawng ai n re. Ndai ginjaw gaw anhte mungdan na matu, anhte masha ni matu, lama lang ra ai, htup ai lam nga yang ni, ndai gaw jawm bawng ga ngu nna shawng hpyi nem yu hku re. Nang ngai ndai anhte ka da hpe hti na, hti shaloi, ningnan kaw na htum ai jahkra hti na re, ndai anhte mungdan kata gaw hpa baw shawng gaw byin mat wa ai, dai ni hpe mung anhte ni galaw sha ai hte hti dan na. Jinghpaw Wunpawng mungdan masa lam yan. Dai ni na KIO ningbaw ni gaw myit yaw shada da ai bandung hpe shamat kau sai. Dai gaw shawng kaw byin ai lam hpe tsun. Shawng lam de gara hku sa wa na hpe n mu lu mat sai. Dai majaw uhpung kata na ni a kata na ni sha n-ga, mungchying mungshawa ni mung myit daw nga ma ai. Dai majaw, Wunpawng sha ni a asan sha re ai yaw shada ai bandung de hkrak woi awn sa wa na, shari shadam rawng ai, nden ja magrau grang ai, mungshawa ni mung hkap la lu ai ningbaw ningla ni hpe lata la ra sai. KIO KIA gaw gap hkat jahkring ai lam garai n galaw ai shawng de gaw, mung masa hte hpyen masa lam mahkra hta n-gun ja marai rawng ai hku nna nga lai wa saga ai. Dai aten hta Jinghpaw Wunpawng mungdan ting hpe KIO KIA uhpung uhpawng hku nna ngang tang ai mung masa lam hte up hkang lai wa saga ai. Anhte a mungdan e shanu nga ai mungchying mungshawa yawng e mung kamhpa let madi shadaw karum shingtau lai wa nga sai. Dai aten hta e anhte a mungdan kata na sut masa lam shagu rai nga ai lungseng maw, ja maw hte mungshawa masha yawng a hpaga yum ga lam shagu na, hkanse lam shagu hpe mung anhte asuya hku nna hkrak hta la let, mungdan hte uhpung a matu hkrak sha jai lang lu ga ai. Rai tim, 1994 ning, February shata 24 ya kaw, tingnang hpyen dap hte Myen hpyen dap gap hkat jahkring ai lam, lakmat mahkret tawn da ai shani kaw nna gaw, angwi ngwi mung masa lam, hpyen masa lam, mahkra gaw hkrat sum myit mat wa sai. Bai nna, ja maw, seng maw, ginra ni sha n-ga, hpaga yungba kaw nna, hkan se hpa la ai hpe mung yawng tat shamat kau sai. Lahta de na tsun lai wa sai hte maren, anhte uhpung a n-gun atsam yawng mat wa ai majaw, kaga hpunau mung masa hpung sha n-ga, maigan na jinghku mungdan ni hte matut mahkai mahku mara ai lam mahkra mung sum mat sai. Moi shawng kaw nna anhte a kaji kawa ni a sali wunli rai nga ai lamu ga hpun kawa maling mala sut, dusat dumeng, hka shi hka nu mahkra ni hpe anhte uhpung hku nna makawp maga ai lam n lu galaw mat sai. Grau nna nachying yawn hpa gaw mung chying mung shawa yawng a kamhpa madi shadaw ai lam hpe n lu la saga ai. Woi awn ningbaw ni mung Madu a tinggyeng akyu ara hpe sha tam let n jaw ai masa lam hpe hkan nna bungli hpe hkrak sha n woi awn ai majaw, ya na zawn numdaw numdan kaba byin wa sai. Ndai wa hpa hpe mung masa lam ya ni, langai, KIO, KIA woi awn ningbaw ningla ni gaw, KIO, KIA uhpung hpe Jinghpaw Wunpawng mungchying mung shawa ni a ni yawng hpe tsawra myit kaba hte zinlum woi law, woi awn lu ai ni rai na, KIA, KIO uhpung hte Jinghpaw Wunpawng mungchying mung shawa yawng a kamhpa ai lam hpe lu la ai atsam marawng rawng ra ai. Mung masha ni a asak hkrun lam, htunghking laili hte galaw lu galaw sha lam hpe makawp maga manu shadan ra ai. Jinghpaw Wunpawng mungchying mung shawa yawng hpe tinang amyu sha ni a myit mada yaw shada ai pandung shadaw hpe hkrak asan sha mu nna woi awn lu ai ni rai na, Jinghpaw Wunpawng mungdan hte amyu sha ni yawng hpe madu lu ang ai shanglawt awmdawm ahkaw ahkang hte democracy ahkaw ahkang yawng hpring tsup ai mungdan hpe lu hkra woi awn shakut na ni rai ra ai. Myit san seng dinghpring ai hte myu tsaw mung tsaw myit kri dum ngang let, grau grang ai, n jen ja ai, kam hpring lu ai ni rai ra ai. Mungchying mung shawa kadai rai tim, n dut n dang, n hkrit n tsang, mung shawa ni hku nna shada da hpaji jaw, madi shadaw n-gun jaw ai hpe hkap la, chye na ya ai ningbaw ni rai ra ai. Lahkawng, hpyen dap masing. KIA a share shagan hpyen du hpyen la ni a myit n-gun hpe sharawt shatsam na, KIA hpyen dap n-gun ja wa na matu lam amyu myu tam nna bungli galaw na, fund tam na, KIA hpyen dap a matu masha bu hpun palawng, malu masha bu hpun palawng hte lang na arung arai hpe lawan dik ai hku tam shakut na, KIA hpyen dap hpe shagreng lu na matu prat ram ai ramma ni hpe myu tsaw myit san san hte amyu hte mungdan a lawt lu lam hta shang lawm bungli galaw na matu, mungdan ting na nga ai ramma ni hpe saw shaga kahkyin la nna, hpyen hpaji hte mung masa hpaji sharin ya na, KIA hpyen du tai jawng hpe hpaw nna shaning shagu hpyen du shapraw lu hkra galaw na, hpyen la hpyen num lahkawn ai kaw amyu roi sai n lata ai sha mungchying mung shawa yawng hpe hkap hkalum la na, tintin tai hpyen wa hte majan ra wa ai shagu hpe mungdan ting a shim lam hpe la nga ai rit kau dap ni hku nna lit la bungli galaw na, ra wa ai hta hkan nna rit kau dap ni gaw mungdan a shim lam hpe tara shang sawk sagawn hkran lu na, masum, maigan matut mahkai masing, maigan matut mahkai dap ni hpe woi awn na ningbaw langai hpe san da na, maigan hte seng ai bungli mahkra hpe hkrak sha ahkyak la nna bungli galaw sa wa na, Miwa mung, Htai mung, India mung hte de dat kasa hpung tawn da na, America de Europe de mung dat kasa hpung tawn da lu hkra galaw na, Myen mung e rawt malan nga ai Myen hpung ni kaw, hpyen hpung ni kaw nna gap hkat jahkring da ai uhpung ni hte bawng ban jahkrup na kasa san da na, gap hkat n jahkring ai sha gasat nga ai uhpung ni hte mung matut mahkai bawng ban lu na matu, kasa ni hpe laksan san da na, bai nna Jinghpaw Wunpawng mungdan hte kahtep dik rai nga nna, mungdan kaba mung rai nga ai India mung hte Miwa mung kaw gaw, anhte uhpawng a matu ahkyak dik rai nga ai majaw, matut mahkai ai lam hte masing jahkrat nna, lawan dik ai hku galaw mat wa na. Mali, hpaga yum ga sut masing. Hpaga hte seng ai ningbaw langai san da na, hpaga dap a hpaga yum ga masa gaw, uhpung uhpawng a matu madung dat ai hpaga hpung, hpaga yum ga hkrang nan rai na, KIO KIA magam gun masha ni gaw tinggyeng hpaga yum ga n galaw lu na, hpa la ai baw ladat ni hpe mung ra ai hta hka nna galaw wa na, tinang asuya hpaga yum ga lam shagu hpe seng ang ai amu gun ni gaw chyarang hkrak galaw nna, shata masum shata kru laning ndai zawn chyarang hpe kumhpawn tang ra ai. Chyarang jahpan n nga ai sha ja gumhpraw hpe madu ra ai hku kadai wa rai tim n galaw lu na, KIO KIA a lakying rai nga ai buga hpaga yum ga hpung hpe mung asuya a matu kaja wa shang gumhpraw lu na matu n-gun dat galaw wa na, tinggyeng hpaga n rai hkra galaw na, hpun hpaga hte ja htu ai lam, lung seng shap ai lam shagu hpe mung, magam dap hpe hkrak sha shachyen nna, shang gumhpraw atsawm shang hkra galaw na. Manga, hpaji dat, KIA gaw hpaji hparat lam hte seng nna lai wa sai aten kaw galaw lai mat wa sai hte maren, matut madi shadaw galaw wa na re. Ya aten hta mungkan kaw e ra ahkyak nga ai kaga hpaji lam shagu hpe mung chye chyoi lu na matu lam tam let sharin ya na. Kru, gap hkat jahkring lam masin, tai hpyen wa hte gap hkat jahkring simsa lam la da ai hpe matut nna galaw da na. Rai tim, lai wa sai gap hkat jahkring simsa lam la da ai zawn n re ai sha, mung shawa hte hpyen dap shawa a asak shim lam hte galaw lu galaw sha hkawm sa hkawm wa manu ai madan du hkra shatsaw la na. Gap hkat jahkring simsa lam hpe la da ai laman e tai hpyen wa gaw mung shawa masha hpe kam ai hku sharu shatsang sha nga ai hpe makaw maga lu hkra galaw na. KIO KIA uhpung a majaw rim hkrum ai amyu sha yawng lawt lu hkra galaw na. Matut nna rai tim, rim sharawng ai lam, roi rit ai lam, zinri zinrat, sat nat lam n byin hkra makawp maga na. Ya yang na, n rap ra ai simsa gap hkat jahkring lam yan hpe shatsaw dat nna, shada da kanawn mazum lam hta tara ang manu htap htuk ai madan du hkra sharai la na. Gap hkat jahkring simsa lam la da ai rai tim, tai hpyen wa hku nna, anhte amyu sha ni hpe n rap ra ai hte n hkam sharang mai ai madan de du hkra roi rip sha wa ai rai yang gaw, lawan ladan myit yu bawng ban jahkrup wa na. Jinghpaw Wunpawng mungdan hte amyu sha ni yawng a kam maka hpe tsun shaga bawng ban lu na matu, KIO ningbaw ni woi awn nna, mung shawa masha kaw na ningbaw ningla ni mung lawm ai mung masa tsun shaga bawng ban lu ai rapdaw hpaw nna, dai mung masa rapdaw salang ni gaw anhte a amyu sha hte mungdan a kam maka lam shagu hpe bawng ban na. Kani hte nang hpam masin. KIO KIA uhpung gaw kani hte nang hpam amyu myu hpe tinang mungdan kata kaw hkai shatut ai lam, dut mari ai lam, dut shalai ai lam, lusha ai lam mahkra hpe pat shingdang na. Nang hpam kani hpe pat shingdang gasat ai lam hta maigan jinghku kadai hte rai tim lata hkandun matut mahkai nna jawm galaw na. Anhte mungdan a ni kahtep dik rai nga ai Miwa, Gumsan mungdan asuya hte India mungdan asuya hte kani shamyit gasat ai lam hta grau nna ni kahtep ai hku lata hkandun jawm gasat galaw mat wa na, ngu na, ndai hte kadun ai hku, ndai gaw yawng hkum zut sai ngu gaw n re ai, rai timung, anhte hku na, mu mada ai hpe, ya, ningbaw ningla ni, woi awn na policy hpe bai gaw gap ai shaloi, jai lang lu na matu, anhte ndai hpe mara na hku re. Rai na, ndai zawn e shading sharai sa wa ai lam hta, hkan nna, loi mi myit yu sumru nna, loi na na rai na myit yu ra ai lam daw mung gaw, nanhte ningbaw ningla ni gaw aten la ra lam daw mung, anhte chye na ya ai, anhte mung shawa hku na. Rai timung, nau na sai ning nga jang, mung masa lam, maigan masa lam gaw, ya na aten ladaw hta gaw, lawan ladan, nayi hkum hku na, kabrik na galaw ra aten ladaw prat, ninghkam langai mi mung du wa sai re ai majaw, nanhte nu wa ningbaw ningla ni hku nna, ya, anhte mungdan a shawng lam kam maga hpe e, lawan ladan, mung masa lam, maigan masa lam, jinghku jingyu, makyit mahkai, matut masa lam hpe e, lawan ladan policy hpe jahkrat nna, gwi gwi, ngang ngang kang kang, woi awn la marit, lam woi la marit, ngu ngu ga saw let ndai ta hpe. Timung, ngai hku na, ja ja tsun mayu gaw, ndai policy hpe tsun mayu ai. Ga shadawn, anhte ya sa ai ni, maigan a matut mahkai lam, anhte amyu sha ni a n-gun ja lam, bu hpung a n-gun ja lam, kanawn mazum ai lam hte awng dang lu na matu hpe, matut sa wa ai shaloi, ndai foreign policy hpe, gara hku lang na kun, gara hku lang mai na kun ngu hpe, jawm, ya n lu dawdan ring ndai hpe, dai hpe tsun ai lam re. Ring gaw, ya ndai foreign policy hpe galaw sa mat wa na lam hta e, anhte nang kaw sa ni hpe sha dai maigan kaw na bungli galaw sa wa ai shatsam mi ngu na tsun mayu lam gaw kaji mung n re ai nga. Ya, mi kaw na nga anhte India de, Thai de, foreign policy mi jum ai ni hpe rai timung, mi na hku na nan hkawm na kun, dai n rai yang, ya nan kajaw ningnan gaw ladat ningnan de hkawm na kun, ngu ndai policy daw de galaw yang grau manu na re ngu dai hpe grau tam mayu hku re. Yang gaw, ga shadawn ya China policy de seng ai, dai zawn re ni hpe grau na mayu gaw, kadai gaw Miwa mung de seng ai policy wa ni majaw wa na ndai hku re na re, Kala mung de seng ai gaw kadai hku re na re, kaning rai nna, kaga mungdan ni hte seng ai gaw, gara hku ngu ai ntsa gaw, galaw yang she manu na re ngu, ndai policy hpe madu grau na ngai hku na gaw grau jahkrup mayu hku re. Yang gaw, ndai foreign policy hpe labat langai mani na hpe i bai matut ga nga jang gaw, ndai policy hpe gara hku jahkrat na, masha gara hku jahkrat na, grau chye na mayu.